Amek ihi, tefram? Teɣram lfatiḥa neɣ mazal? Ferru nefra, neɣra lfatiḥa, nemjaza, yeqqim-d kan tura ad izeyyen Rebbi sseɛd d aya. Iya, tefram, ad izeyyen Rebbi sseɛd d aya. Ur iyi-d-tenniḍ acu tcerḍeḍ. Nekkini ur ttekkiɣ ara deg uxxam-agi. Amzun mačči d yelli, amzun mačči nekk ay iɛettben fell-as. Acuɣer ad am-d-iniɣ? Yella wasmi i m-d-nniɣ amek ara txeddmeḍ ccɣel-im, amek ara tessewweḍ aɣrum, amek ara tfetleḍ seksu? Waqila mačči d lɛib ma tenniḍ-iyi-d. D nekk ay iɛawzen fell-as uḍan. Mačči d taberranit, d yelli. Mačči d lḥeqq ad teffreḍ fell-i. Ihi nniɣ-am, nniɣ-asen, nnan-iyi-d, ur nemsefham. Wellah ar ttuɣaḍen msakit, ar ttuɣaḍen igan-agi umi d-teḥḍer tmeɣra n zzwaǧ. Axaṭer tura kullec ɣlay, tewɛer teswiɛt, ayen icreḍ bnadem deg-sen bezzaf. Amek, amek? Amek, amek? Dɣa xas ur ttɛawad ara i wawal-agi n bezzaf. A yelli-s n Faḍma n Ɛemru Feggag, 15 iṭaksiyen ay as-d-wwin. Anef tura i txutam, imesyasen, tazlagt n lmerjan, Allah, Allah, axelxal d ddehb. Rnan-as-d salle à manger akk d la chambre à coucher. Ad yelhu ɣer-s llufan. Salle à manger, chambre à coucher, chambre à coucher. Ad ig Rebbi ad ijbed aɛebbuḍ-im. Tḥesbeḍ-iyi d aqjun? À coucher. À coucher, tessneḍ tura taṛumit, ya. Yella kra ad d-ternuḍ neɣ dayen? Kra ad d-rnuɣ. Lḥaṣun, siwa tagi ay nesɛa, mačči 17. Ilaq tameɣra-ines ad ḥekkun fell-as leɛrac. Wa tettawin d lemtel, ad s-qqaren tbarek Allah. Ad ḥekkun fell-as leɛrac. Wa tettawin d lemtel, am tagi d-tenniḍ, akka am akken ad ḥekkun fell-as medden, am akka ḥekkun ɣef tagi d-tenniḍ. Anta yelli-s n Faḍma n... Ih, yelli-s n Faḍma n Ɛmer Ufeggag, neɣ n Faḍma n Lleft, salle à manger, chambre à coucher. Acuɣer, acu yeḍran yid-s? D acu yeḍran yid-s? Ih, acu yeḍran yid-s? Cerḍen deg-s ayen umi ur izmir ara meskin, win i tt-yuɣen. Asmi d-iḍher lexlaṣ, ilzem fell-as lḥal ad yezzenz irkelli lqecc-nni d-iwwi s nnefs n ssuma. I uḍeggal-is, d acu yenna deg wannect-agi? Irkel, yernu yesɛa idrimen ad ig Rebbi ččan. Aḍeggal-is ay yettferrij kan. Tuqa-yas lmeɛna. Ad isellek yelli-s, ala. Iqbel ad texlu texxamt-nsen, wala ad isellek yelli-s. Neɣ ad sen-ixdem lḥaǧa. Amek ihi teḍra yid-sen? Amek teḍra yid-sen? Yeɛreq-am wamek. Lqecc-nni irkel yenza. Kra n wussan, msegran-d ar lqaḍi. Taqcict tennebra, tameɣra tefra. Annaɣ-ak Rebbi! Ala, awi ar lǧameɛ ad am-d-ggalleɣ. Meskint, wellah ar tettuɣaḍ, ur tesɛi ara zzher, ur tuklal. Mačči d zzher ur tesɛi ara. D yemma-s n teqcict-nni i iḍebbren ɣef baba-s. Ayen akken akk swejden deg useggas, iruḥ-asen deg yiwwas. Ih, akka i d lɛadda. Yir ttehbir yessawaḍ ɣer leflas. Ihi, nekkini yelli tesɛa lḥeqq-is tettalas. Ur ḥwajeɣ ara ad cerḍeɣ deg-s aṭas. D nekk i d-wwi ad ṣerfeɣ fell-as. Mi tt-walaɣ kan thenna deg uxxam-is, labas, ur heddren ara fell-i medden, ad as-qqaren teɣleb-it nanna-s. Amek, amek? Ad asen-tefkeḍ taqcict, wa ternuḍ sɣur-k. Wagi d asqecmeɛ. D amalek, ayen ɛni d taderɣalt, neɣ tekref, ur qebbleɣ. D acu ara inin medden? Anda k-ihwa nemsawaḍ nekk yid-k. Nniɣ-am susem. Ḍebber kan di lecɣal n wexxam. Ma di berra, d nekk ara iḍebbren. Ur tḍebber ara yemma ɣef baba, i wakken ad tḍebbreḍ fell-i kemmini. D nekk i yeẓran irkel d acu ilaqen, u d nekk ara iḍebbren. Aql-i susmeɣ. Imi ur susmeɣ ara, d acu ara d-xedmeɣ? Nekk d taqeddact deg uxxam-agi, ad ṭṭummuɣ kan ad ssewwayeɣ, wa ad ssirideɣ. Ur sɛiɣ ara lḥeqq ad neṭqeɣ. Ihi aql-i ssusmeɣ. Ixir-am kan ma tessusmeḍ.